Lapen Karbi Lo Charli Asong, asong japo do-an aphan sitame, Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee ahin pen aphrangsi ning kangsam akardom pajirlo kardom. Pini kopi apotsi bike rally mate labangso longle aputhak kachesong nangkok ma pulo tangte, Karbi Anglong arat abangphutin sitame chini tahai lo. Kedamtang hoptai mate irui ne aphrang Karbi Anglong Autonomous Council kaningjeji alam pulo Doctor Tuliram Ronghang kaningjepo, non tribal mate inglong aso Doctor Tuliram Ronghang kaningje longle patta kipi keche kebe aso halabangso statement aputhak lease patta kalilo put Karbi Lo Charli Asong jate nangli kaningje pini Karbi Anglong kangpi nangjongdakji. Kipi kithi labangso aning nelitum pini labangso kachesong amede. Lapen dothulang. Nelitum nang akehang, mate akehai nelitum usuk tero. Nang kademand ateng, mate nelitum nang choningri ateng pen nangli labangso General Secretary arnisi nangli kaningje alam jongsi lambo che-en-e pulo tangte, nelitum alangli sitame Karbi Lo Charli Asong pen kachesong ingtang krim pen kachesongji aphan nelitum arleng dinglo. Kethe kecheman kangtung pen ajoine pini ilitum ako jongsi nangli tame Sixth Schedule pen ilitum aphan nang nangliphan alongri nang mena aphan chematha chot pulo tangte, nelitum nangliphan labangso abang keman along akehai Tuliram Ronghang Karbi Lo Charli Asong pen ke nelitum Karbi Lo Charli Asong ake sitame hei kesung along nelitum ardak thiji. Lapen chipi nangji pusitame neli chipidaji. Nanglitum jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen jongsi isi alam kachini nangji longle phelang pen jongsi nanglitum Karbi Anglong ke a-issue enpon pulote nelitum labangso along non tribal asong jok asong thanoi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kachidon thekthe.